tahonoga da funalowalangi ba mangando. Ia falu kami fefu vai boade de zo ayayai ta Yesu Kiriso. Ba fa omasi lo walangi ama. Ba fa awo sagihe hani amuni iadu. Tarom mali lo walangi sito bali berhuhoni fatuna kheda basi makhande. Te hale moroi bazura Yeremia faza 23 ngabua sisara irugezi imane taro malilo walangi. Alai gu balo ande samaki ko biri-biri ni kubaloi ande khegu ba sama zaiwi iwa Yehova. Ande wa imane Yehova lo walangi ndau no gizara eli ba khegu balo ande soku baloi banuagu. Nomi fazavili biri-biri ande khegu no muhafa mi be leni fagi mi hiza u otu ami bazi lesehi ande nilang mi iwa Yehova baya odo zango zaraga sitosai biri-birigu badane ande fefu bani fazebegu ya ira ba u ohe mangavuli bazi soduu era ba mo ono ira ba to bali oya ba ufataro keragu balo sokubalo ya ira ba ala khale ata usai ba ala khale tokea ba sageu le sisuna iwa Yehova hiza irugi bawa dania iwa Yehova ba ufatumbu mado satule ke Davido si meirazo ba sino atua volau hadia ia ba sama terlala ave huku satule badana naloda ba teori fi madoyuda ba le hadia ia bandau no gizara eli bambanwara bada eni be etinia Yehova faatuleda irugida mangandaita. Helo walangi amma soke faurima bawe asoma fenau bazima khande ba edena de mama fononongo darumalima. Hede ke masifofa belegi heha ena tola masonda de satu atua iaduhu. Huwai tafefu shalom. Irama ina ba talifuson yo masya ba kezoaya ita Yesu Kiriso ta suno lo walangi batando so hagele wa masini akheda meno ite kheda ba bangodasi ya ia banahian ya muni khenia bazi malkhande ya ia ba minggu siwalu meno aifa trinitatis ba banune kheda he ibi salala halewo lo walangi sisama satelu iyo tarai bereta irugi basi makhande ba fadu da wa fabuloda basi makhande yaita sinoban wazoaya banu simoi baba no lo walangi baba ngalui aurifano soda iya daromali lo walangi ira amaina batalifuson yo masya bakazoaya taro manilo walangi sito bali berhuho ni fatuna kheda basi malkhande baya ia da sura Yeremia eno ni lo walangi bagi nete wa matere razo yoyaki ono yoyaki bandauno madoyuda sito bali ohite de babanura sura ande ihe iwi sa ena esoba malalini era bambano lo walangi bagina todao menofa hena khera ngawale wa alusohi bala eroge lo walangi babang lo walangi ge lo walangi be badai bezi to bali famangilama wa hewa aino hule lai duru badanga kambele mena yo yahi ande bakhlo walangi ba bermeno tenga sito balik ko balo si sekia bambiri-biri ia ndau no madoyuda dae bale tola legena ia foto ba ke Yehova
moroi bazi mana yai tabanua zoaya no be si to bali toi badaro maliande imane atule utete ira maina batalifuson yo maseba zoaya natafagi bazura efeso fazaana ayati fele efa imane badae bami abe ami lebih miziduhu ba bami wa atule ded bada aboto bade deda yaita sinoban wa soaya wani mboto ifaatule ded ande bano sesuatu hal si tiba le yo kegeni hasamati si to bali baba wa aurinia baba nimba baba bolawa ngabale zile sikifif Izaya maina berengawale goma sedede baba ani hande. Dazo balunoi era de deniha irege olifu yang buat lafai buat de lo walangi nia muala ge lo walangi khania. Dao gezeno alua khayo ya hiande. Baba matronia banua lo walangi. Iya ndau no madoyuda. Ifalua ngawale zogoro lo walangi aba ba ifu yo huku. Babo gama o masya de dunia ba famaluania simana zino mga asoga fanguhuku khania ba meno simana yaita banwa zoaya ba data bali e famangelama khadadai ena taatu le de da fana lo balangi meno to bali fangatule daia simane aberahamo mamati ya kelo balangi batebe fatule de dania da gazinanya tafalua baba nero dalalada bamboto ande hana imane kada sito balituho lo walangi zokubaloi banuania sote lu fosata zenanya tangiranu si badaromaliande tuho lo walangi zokubaloi banuania sara ifalua votu baniha sama zohi silesohi natafagi bangawua si Sara ofeta dania bangawua si dua imane badae alai gu balo anda sama kiko biri-biri niku balo anda kegu basa mazaiwe iwa Yehova fehede ande manofa alai sadodo Yehova lo walangi samesa ni faimania kegenuninia Yeremia basa matere anda bambanuania melekhara fanur lala satule bazino ihonuge ira lo walangi babe hede ande bayamai dulaga ira kubalu lo walangi so kubalo ibiri-biri ya yang banua lo walangi ande irauno madoyuta bahiza ni falwaza mater bagi netada iya yo yaki ande ono yo yaki banote ngasolohe banua lo walangi balasi sekhi iya barba materania ba oi muzaibe bonolo walangian ribe abo ba ilulu nati donesi goi osadodora baba ngerogo lo walangi ba sifatubu ba ke Yehova ilau ni folong namania iyo sabu yung banua nono banua ena fahona ji sokhnia bai duwagan rosi lohor da oda dia mano sifatu sibai badade lo walangi zino ifalua yo yakianda iram aina batalifuson yo masih bakazoai famater lo walangi sovano baguli danu ande banu fondegi satu noi dosi geniha baba maura khayaira buala fai buada dean hewa ina no fai humbuala baza musa sito bali ohito de lo walangi bada ibisa ina te fola khami dinia bambuala ando ni benia khoda si managi khodaya ita samati sohulo bazi malkuan baba ibu ada de lo walangi anda bano ibalio ita enoni bakhania baba maura kaya ita ondo ita silote bulu bahiza amaina asese khoda baba nero dalalada babe asota bamboto ande mu amai do layo ya hianda ita hadiani amwala gelo walangi khoda bate baita balio famola khami lo walangi moguna mangelama ita maina lo walangi bano fonde geza tula iya ifa terwo tu bani hasite fuyu todo
Sila manarala sa tula bazi noi fadu stode yalo walangi. Si manini wani bazura sar fetero kaza telu ayat fledo. Iherega saza tula soaya. Bai be embrodal lengania babangandera. Ba itega soaya zama zohi sila sohi. Nai balio ita enoni masondronia bahadia masondronia bakhania lo walangi. Bahadia zinanya tafalu. Imane bazura halo zinenge faza 20 ayat dulawan. Andrami fagi faigi do demi. Ba mi fagi faigi ni kubalo yande fefu. Ba ni fataro ge hehani amuni eyami samagi maigi. Babo kubaloi banua zoaya ande ni helinia khania dunia. Dua lo walangi zo kubaloi banua nia i ozaraga mangavuli zito sai biri-biri. Natafagi ba ayati telu imane badao. Baya odo zang ozaraga sito sai biri-biriku badano ande fefu. Bani fazeweku yaira. Ba uohe mangavuli ira bazi sodu ora. Ba mo ono ira. Ba tobali oya. Ira amaina ba talifuso ni omasyo ba khuzwaya. Berbala atula zamater masundonia banolo walangi bagina terazo yoyahi. Daeba alwa khera bangar-ngar. Meno hulen ni fohafa bani fazawili ira. Tebe ira badanga soibe babango sabu yoyaira. Baber menolo walangi saha kete de lo walangi. Da ewa ifulia be ededem banwania. Waya ya samesa zamuli mangozaraga ya ira dania. Badana ni fazabili ya ira. Bawolo he ya ira badana si soki. Sinofahena balazo. Ira gemo ono ira. Bamunenene bato. Ira amaina batalifuso niyo masya bakaswa. Baba mo hulo walangi ya ita tubali banwania. Bamo hita dedelo walangi. He ibi sa ena bete bula ita baruga materawania. Basa malua orisania. Bongi bamag. Iza i amaina. Sino alua goy bani hasamati bagi netane. Base se alua ni foto ifaharusa. Yo dumadumay gonavonia bangavalo hadia iya. Hule zimane salua bandaono madoyuda. Mele sekibo kubalo yoyaki yaira balao egesi manu. La toro la sabila. Sifatu bahur Yehova. Ira amaina batalifus niyo masih. So masilo walangi bakadande ya ita banwania. He iwi sa ena oya ita ande ena uta ila tare o ita bazile suhi. Batalau si suhi. Ena osile tebula ita badani. Data lulu ita bara mamatera lo walangi. Irege na tohare ia babangoza raga biri-biri niya. Batola to balita na khania ita. Yohe ita badane si sohi. Ya iam banua zorugo anda banahia sila fafeh, sila faatau, sila faugamigo. Bai soke dani foto ifangobalazi ga. Mendo mande bangobalazi ga ira enoni bagi netan. Aha na amaina. Imane bazura Roma faza fele fangawa dula Roma. Famati anda sa si soke. Bakhau dau. Dali dau gefna lo walangi. Ya hobo sile manufatede. Nasi tola. Bana sile tola hadiah iya. Telu. Lo walangi zo kubaloi banuania. Ifatumbu emado satule. Sanga soge fangorifi. Oroma kada dai bangavua si efa. O feta dania bangavua si ono. Hadani wania badai mane. Bau fataro kera gubalo so kubalo yaira. Ba ala kale ata usai. Ba ala kale tokea. Ba sageu le sisuna. Ba ayati ande amaina ba yomba kal da enoni so aya ya Yeremia andre.
Wasozi tobali tetena fesarosi falu kambanua madoyuda dania. TBE bago taluhara zino amai do lagu balo si tumbu morei bamado mbanuania ke Davido. Soku baloi biri-birinia. Famateronia banu fai hu ira mamatero razo sino mga sogo ya ira baba ngar-ngar. Soku baloi ande niwania badai amaina banu sanga sogo fangorifi bambanuania. Bare mamateronia ba oi falu kambiri-birinia ba umusodete. Le faata usai. Basa geule si suna. Meya ia dania zama terlala bahuku satu lebatan. Fabu usali lo walangiande. Ba fakai ira bazino ifaum baka ege moze bandon ge Israel. Wa soi simena sai ira ibe Yehova. Le sai si fagele-gele kheradania. Meno Yehova zito bali baluse babangurifi banwania. Ba oi mangalungalulu kheradania ne maliga. Tola tafai gidania da. Ba zora lima moze faza telu ngafulu atelu. Ngawa 20 asiwa. Irama ina ba talifusun yang masih ba khazwaya. Duhu ba tuleni wania bazura zinune faza telu ngafulu fayat fleziwa. Ahato Yehova bazino arasatudu. Bai tolo zino atata ira. Fabu usalinia bandono Israeli. Va leto la le fatumbu mado satule ke Davido. Bano ifalua da amaina. Ya ia baba matengenia soaya ite Yesu Kristo. Baba ngefau ni habani osabu yuba bele hore. Abu bayaya zino amaturala satule. Badozi samati khnia batenga saila dania iyaduhu mangadaita sawagelo amalo balangi madaro malimo sino fai makhama badama ando ya haunia muni zanohuga baba maha faurima ene beite bulanda aga baba ngoke ge fatule de tanefnau iyaduhu